Cov qos no mas ntug kawg li os. Sib rho kuj qig xe xwb, cov qos kuj ntau kawg li na. Tag nrho no rau puag nrad los mus puag tid, puav leej yog cov qos peb Hmoob toj siab ces txom nyem kawg ces yeej yog muab cov qos no los ua nyiaj xwb na. Lub tsev yog lub no, cov tsheb peb tuaj ces yog cov no, ob peb lub tsheb nkaus, peb ob peb leeg nkaus na. Hnub no peb tuaj pab tus yawm yij rho qos, peb npaum no leej, peb rho kuj rho qig kawg na. Rho tib pliag xwb tab sis tseem tshuav qhov yog yuav coj los mus ev tseem mus txiav thiab na. Ib tsoom saib na, puag tid, puag tid puav leej yog cov qos huv na, puag tid deb tag tag na. Rho puag pem los na, rho puag pem los mas rho tag los tab sis tseem yuav mus txiav tseem yuav mus ev los na. No ces yog cov qos rho tau tag, ces so ib teg xwb ces yuav rov qab mus muab dam muab ev los mus na, muab ev muab kwv los ua pawg, yuav coj los tsuav ziab na. Peb Hmoob txom nyem kawg mas muab cov qos no coj los ua nyiaj xwb na. Ib pliag kuv mam coj nej mus saib peb kwv thiab peb txiav coj los ua pawg na.